nefes darlığı, horlama, uyku apnesi gibi hastalıklar kronik hastalıklardır. Her geçen gün bu hastalıkların şiddeti ilerler ve her geçen gün hastanın günlük yaşamı felç olur. Torba torba ilaçlarla gezerler. Durmadan cihazlar kullanırlar. Durmadan tomografiler, MR'lar, biyopsiler yaparlar. Asla ve asla bir sonuç alamazlar. Arkadaşlar, bu hastalıkların sebebini ortada yok edin. Bu hastalıkların sebebi yıllar içerisinde vücudunuzda birikmiş toksin, ağır metal, artık madde, çöpler. Fazla beslendiğiniz o besinlerin bozulmasıyla zaman içerisinde toksinler aşırı artıyor ve vücudun solunum sistemi felç oluyor. Bu yüzden de bu hastalıklar oluşuyor. Bu hastalıkların sebebini ortada kaldırmadığın sürece bu hastalıklarda kurtulma şansınız yok. Otofaz sistemi devreye girer, vücuttaki bugüne kadar birikmiş bu çöpler, bu toksinler yok eder ve hastalıklarda kalıcı bir şekilde kurtulmuş olursunuz. O nedenle 30 gün boyunca sizin su diyet tedavisi yapmanız gerekiyor. 30 gün boyunca su diyet tedavisi yaparsanız astımda, bronşitte, horlamada, uyku apnesinde tamamen kurtulursunuz. Artık ilaçsız bir yaşamınız olur. Başka da çareniz yok. Ömrünüz her geçen gün kısalır, bilginiz olsun. Tek çareniz su diyet tedavisi.